Carleto, no, no me par tanto bona che erba, no? Par lu che sia bona, se no no xe bona. E deso no val la pena taiarla? Dopo i la taiava, i la portava, i ghe ne portava dove xe che i fa piati qua, Sebari. Sebring. E ora par imbaiar i piati. Ah, sì? Dove andate? Ah, e vegneva, chi vegneva? Quei da Fontana, alora? No, no, quei da Fornase? Ghe iera, no so, Bonan che la comprava, mandava i omeni a segarla e dopo. Queo del Paso? Che la portava a Fornasi? Sì. Scusa, te vol al telefono Rinaldo. Ah, prego, prego. Ma gnanca na volta mai le magnava? Forse par far leto, sa. Ho capìo. Eco, xe sorea, quindi. No, mi so drio far na ricerca sul Sil, sul fiume, sul... Ah, chi ndava a taiarla? Oh, torno qua, Feltrin. Qualcuno lo sa. Sì, pa far leto, ora? Pa far leto, anca darghe da magnar, queo pì bon, ma. Ma deso xe pì fadiga che altro, insoma, va. Pì fadiga. Ma na volta ti segavi sempre. E cosa fai? Cari de roba. Te fai leto. Ah, i ndava a segarla, ma che tocava, ma un tochetin se va qua, ma che tocava dare la concesion, ora? Tocava pagar, parché era roba del genere. Quanto? Par così, na monada o... No, se dava solo 50 franchi, 150, ancora, no, sì, sì, sì. E deso no ghe dà pì la concesion, no ve interesa, insoma. No me interesa pì. No me interesa, caro. I ga da fogo qua, deso vien marso che se seca, i ga da fogo. Marso se seca? Ah, prima de, sì, sì, chi che dà fogo? Oh, Dio, i tornadi che pasa, come. Ma se ve dase qualcosa, tirarla su valtri, no? Convene. E chi xe che va? Xe manodopera, sior, che no xe pì nisuni che se... Ma dopo cosa che fa? Lo fa leto le bestie. No ga pì bestie. No, so mia che xe 6 mesi che pasemo i schei. De late. De late, del trivilate. Sì, del late, no so gnanca, no sento nominar. Ah, beh, che anca prima, no? Sì, sì. Sì, a Treviso. Tutte le case che lavora, no? Che... Chi xe che trova? Nesuni. Pitosto vegnì a aiutar a star sentai soto l'ombra. Ho capìo. Ma insoma, ora ritornando ale fameje Piato, e dove stavelo? Qua. Ma sì, che ga fato la casa nova, nostra casa qua, che xe pì vanti a destra. E de nome, cosa che gavevelo? Buosi iera. Sì, ma de cognome, e de nome? Buosi. Sì. Cosa, Bepi, Toni? Ah, ok, iera Toni, iera tre, quatro frateli, Toni. Fratelli Buosi, insoma, dei Piato. Fratelli Buosi. Dopo? E dopo iera i Gerardi. Gerardi cosa? Bepi, Gerardi, Antonio e fioi, Giovanni, Gino. Gavevi qualche sopranome anca Gerardi? No, no, no. Tiravi barche? Sì, Gerardi, sì. E anca, e dopo iera Paro. O Paro steso iera Dori, Berto, io. Povareti. Chi poso trovar de queste fameje qua vivi, da domandar? Gnanca uno. Come gnanca uno? Io, io. Ah, ano pasà... De quei tre, pare gnanca uno. Tuti morti. So mujer, so fioi? Ah, eco, de Gerardi trovarà so fioi. Questa dove? Sta casa qua prima? No, questa qua. Quea pì vanti, che xe so mujer de uno. Quea pì vanti a destra, capito? Ano pasà. E dopo a sinistra sta so fioi pì vanti. E i Paro no xe pì. Ma scolta na roba, quanto ghe metevi a far el toco da qua fin a Sendon? Oh, i ga meso partir da qua. Taca, tira su. Dopo forse la barca se iera carica, se iera voda, co par de ore, che voea, 2 ore, 2 ore e meza. Bignà, taca, vegnea qui da Lubignà. Sì, sì, go capìo, ma quanto ghe metevi da là fin a Sendon? Un par de ore. Un par de ore? Parché da qua va là, e dopo da là va su, e da su via su. In casa. Co sti bo, capisi, o vache. Quanti peri gaveva? Io, quanti peri, che no so mia. Do sicuri, eh. Conforme, anca un par de vache, se iera barca picola. Conforme se iera carica, voda, eh. Do peri de bo adiritura, eh. Un paro de bo, no so. Adeso no se vede pì gnanca i bo.